makita ninyo rin ni karon. Ako igo lang ko nagbantay, pero ani ni pagpasaw mga guys, pag feeding sa mga bangos nga gikan sa nursery at since feed to crumble. Yan yun siya mga guys, ginagmayon lang siya mga guys kay sinker man dili na nato dinaghanon. Yung atong dinaghanon daghan ang mo paubos nga pasaw, pero ang isda nara sa babaw magkaon. Mao na siya mga guys. Ano ni pag feeding, kinahanglan imo jung ikatag. Kita nimo mga guys. Ano siya pag feeding mga guys, ginagmayon lang. Bahalag dugay, at least nakakaon sa latanan. Kinahanglan nigitsa nimo mga guys, ikatag jud nimo kay ug dili nimo ikatag tibuok, so gamay ra ang magakaon nya. Ang uban mag-asa lang sa mga nanglutaw, pila ra may mulutaw ani, gamay lang kay sinker mo gani nga to ang feeds. Atong una mga guys, pang nursery to nga akong ipasaw mo to nga mura siya og tahop, mura siya og kanang inayag. Ato lang binisay na kay mga Bisaya am diri sa Bohol.